mä olen sitä ennenkin tehnyt. Oh my god, millä mä välillä näen. Mä oon alustanut mun vlogia mun trepikojas, sest mä olen menemässä kuskilään. Oli siinä nisit valkos. Ikätäis. Kaikki glow up video teille vaheltuseks. Mä lähden praegu kulmutessa, mä saan microblading. Ja kun microblading tehtud on, siis on minä juuksurissa. On aeg lõppude lõpuks minna juuksurisse. Ma ei ole käinud juuksuris 3 kuud, 2 kuud ja mu otsad on nii katki. See on järgmine samm meie nii-öelda glow up teekonnal. Nagu näete, siis mul on kulmud, siis noh, ta nägi eelmistest klippist ka. Microbladingus käisin, täna on 3. päev paranemist. Koorikuid veel ei ole. Ma lõpupoole räägin lähemalt ka, et siis kus ma käisin, kes mul seda tegi, et mulle väga meeldis see kogemus. Ja saab sooduskoodi ka teile väikse, kui te soovite minna tegema endale microblading kulme. Aga jaa, mul on tegelikult suht kiire, aga mulle ei meeldi minna juuksurisse reaalselt meikimata näoga. Ja ma nagu just ärkasin seega, ma näen nii zombi välja. Aga meigi või selles... Juuksuritoolis näeb inimene reaalselt alati kõige koledam välja, mis ta kunagi välja näha saab. Nii et I'm trying to fix that. Ma ei tea veel täpselt, mis ma teen oma juustega. Ma ei tea, palju ma neid lõikan otsest. Kas ma lasen lihtsalt nagu natuke piirata või I'm going back short. Sest et need otsad on nagu tõsiselt haprad ja kuivad. Ja need katkised otsad on lõpuks jõudnud siis siit poole pea pealt mulle nagu põhimõtteliselt lõppu välja. No nad on kuskil siin. Et äkki lõikakski nagu, ma ei tea. No eks me juuksuriga ka arutame, nagu ikka ma lähen Revaal ja seal ongi Pärnumaate omasse. Ja vaatame, mis me teeme. Samuti ma triibutan veel, kuna mul on need oma juured päris välja kasvanud. Ma juuksed tegelikult kasvavad ilgelt kiiresti. See välja kasv on põhimõtteliselt siis sellest ajast, kui ma viimati juuksuris juuksid lõikamas käisin. Mis oli mingi, ma pakun 3 kuud tagasi, 3,5. Ja noh, see on siin maal kuskil. Nii, nüüd ma vähemalt ei näe nii jõhkralt rõve välja, nagu ma enne nägin. Seega, it's time to go. Ma küll, et ma ei jõua nüüd maha võtta. Ma lihtsalt ei jõua. Aga näeme juba juuksurisalongis. Nii, asja on nüüd võtnud süükse pöörde, et käisin Revaaliasalongis. Aga praegu tegime mulle ainult lõikuse. Kuna vaatsime mu juukseid üle, siis värvida ülepea ikkagi ei saa. Ja triibutamine võtab liiga kaua aega, siis ma lähen triibutama 10. Aga värskendasime mu lõikust. Ma tean, et ma siin just kiitlesin üks päev, et mu juuksed on nii palju kasvanud. Ja ongi, aga kui sul on juuksotsud katkised, siis nad murduvad ära. Ja need juuksed, mis mul kasvanud olid, olid nii õhukesed otsadest, sest osad nendest olid ära murdunud. Ja nüüd on siuke ühtlane, sirge lõikus, mis on täpselt see,
mida ma tegelikult kogu aeg olen taga ajanud. Ja mulle isiklikult endal meeldibki natukene rohkem nii-öelda lühem juus. Ja kuna Glow Up üks osa on tehtud, see cup just needs to go. Kuna Glow Up üks osa on tehtud, milleks oli siis juuksuris käimine, juuste lõikumine. We need to sort these out. These little ones here. Ma arvan, et ma panen kunstküüned ise endale täna. Aga mul on mega, ja ma ütlen mega, Nocco Blood Orange isu, ma ei tea, kui te ei ole proovinud, siis te magate lihtsalt kõige parema asja peal. Nii et minge kohe Noccot ostma, Blood Orange maitse, see on kõige parem. See on nagu Fanta, aga see on nagu veel parem. Aga jah, lähme Noccot ostma, tõmme koju tagasi. Ma pean koristama ja ma tahaksin tegelikult selle kapi kuidagi välja saada viidud siit. Ja siis teeme küüned. Ma räägin teile veits, mida ma kasutan, kuidas ma küüsi teen. Ongi vist kõik. Nii, me oleme jõudnud põhimõtteliselt Glow Upi viimasesse staadiumisse. Mul on veel fake tan teha ja küüned. Ma otsustasin, et ma ei pane kunstküüsi, sest mu enda omad näevad päris pikad ja nunnud välja. Ma lihtsalt teen mingi äge disaini. Aga ma arvasin, et oleks päris äge siia lõppu lisada sõike väike meigi osa ja rääkida asjadest, mis on siis minu nii-öelda lemmiktooted teha kogu oma full face oma lemmik meigi toodetega, sest te tihti peale küsite. Et mida ma soovitan või mis mulle meeldib ja ma arvan, et nii on lihtsalt lihtsam, kui ma panen kõik ühte kohta ja te saate siit nagu nii-öelda infot. Alustan alati puhta näoga ja kreemitatud, aga nüüd oleks siia primerit vaja. Ja minu kaks praegust lemmikud primerit on NYXi Hydro Touch, selline siis, ja Beauty Blenderi Leveler. Hydro Touch niisutab, teeb ülimõnusaks näo ja see on poore ahendav. Hydro Touchi ma panen nii-öelda näo ümber ja siis seda leveleri panen nii-öelda poorsetesse kohtesse. See on hästi vedel. Palju ei ole vaja, hõrun näpude vahel kokku ja lihtsalt käin ümber. Oma näo. Väldin nii-öelda seda T-sooni siin. Et sinna läheb kõik muu. Light mediumis on mul see Beauty Blenderi leveler. Ja see on sõike hästi tihke, hästi silikonine ja paks. Ja sellega põhiline on mu nina ümbrus. Ja ma ei tea, kas siit on näha, kuidas ta matistab. Ja teeb nagu, ta matistab ja see kõik poorid kuidagi kaavad ära. Ja ma tundun nagu, ma ei tea, endale vähemalt. Järgmiseks on jumestuskreemid. Minu kaks praegust lemmikud on
üks on hästi kerge katvusega ja üks on veidi tugevama katvusega. Wet n Wildi Photo Focus. Üli odav. Mul on mõelest sellest ideaalkosmeetikast või kuskilt sellisest saab seda. Mul on värvis Golden Beige. See on üli hea katvusega, üli odav ja lihtsalt nagu super. Ja ma arvan, et ma täna panen selle, sest mul on veidikene breakout siin going on. Ja teine, mis mulle on hullult hakkanud meeldima alguses, mulle üldse meeldinud see. See on praegu, ütleks mu enim kasutatum foundation, on Benefiti Hello Happy number 4. Ja see on hästi vedel, see on selline sheer medium coverage, ehk siis sa ei saa väga palju katvust. Suveks oli see ideaalne. Aga nüüd kuivamate ilmadega mu nägu on ka veid selline nagu näha, enne. Siis mul on vaja midagi tugevama katvusega ja veidikene katvamat. See on üli hea, Golden Beige on üli hea selline kollaka alatooniga nagu näha. Mul on suht kollakas alatoon kehal endal ka nagu siit näha, kui võrdled neid. Ja kui pikemalt juttu polegi, ma ei kasuta üldse palju, kuigi noh, mõne jaoks on see kindlasti palju. Minu jaoks mitte. Ja ma lihtsalt puffin selle kogu näos laiali. Ma pigem fokuseerin enamus sellest jumestuskreemist näo välisosasse. Ja silmad ja siuksed asjad ma pärast teen peite kreemiga üle. Mu holy grail peite kreem on L'Oreal Infallible More Than Concealer. Ma reivin minu mõelest sellest pidevalt, kui ma teen mingi meigi videosi. See on täpselt nagu Tarte Shape Tape. Aga lihtsalt kõvasti odama. Ja siis ma niimoodi highlightin. Enne kui ma concealeri sisse nii-öelda hajutan, mulle meeldib panna Revolutioni Superfix Superhold Misting Spray. See on ka üks mu lemmikuid. Tegelikult ma tahaksin siin näidata oma päris lemmikud, milleks on MAC-i Fix Plus kuldne, aga see on mul somehow kuskile kadunud. Nii et see on teine super hea alternatiiv. Ja ma panen üli vähe seda, aga mulle ei meeldi kuiva konsiilerit hajutada. Ja see kinnitub suht kergelt ja suht kiiresti naha külge. Nüüd järgmiseks tuleb mul lemmik setting powder Beauty Blenderi Bounce värvis Buff. See on natukene selline sädelev. See ei ole pakk, mis sädeleb, see reaalselt on seest selline õrna sära ja kumaga. Nüüd peale puudrit lisamist ma panen Revolution Superfix Holdi Superhold Mystic Spray. Lasen sellel oma maagiat teha ja siis liigun edasi ja mõtlen, mida ma silmadega tahan teha. Ma arvan, et silmadega ma lähen tagasi oma Holy Graili juurde, mida ma kunagi kasutasin reaalselt iga meigi luugi jaoks, see on Soeva Premier Palette. See palett on nii-öelda mu lemmik olnud juba 2 aastat ma pakun. Siin on täpselt kõik värvid, mida mul vaja võiks minna. Erinevad nii-öelda transition värvid, veidi tumedam pruun, siuksed sädelused, see on lillaka pruuni kumaga. Kõik, mida ma ühelt paletilt ootan, ma saan sellelt paletilt. Järgmine trikk ja midagi, mida ma soovitan alati teha, kui sul on selline tumedam silmameik või kui sa kannad igapäevaselt lihtsalt näiteks silmalau peal linerit, siis musta silmapliiatsiga siia üles veejoone peale. Joone tegemine muudab nii palju. Sul ei jää näha seda valget nahavärvi, siis su ripsmete ja laineri joone vahel. Vaid kõik kuidagi sulab kokku ja seda on väga lihtne teha. Sa lihtsalt tõstad oma laugu ja teed selle joone. Ja juba, ma ei tea, kas te näete, kuidas siin on nahavärv paistab ja siin mitte. Seda võib alguses veidi ebamugav teha olla, kui sa ei ole harjunud seda tegema, aga mida rohkem sa seda proovid, seda kiiremini sellega ära harjud. Järgmiseks mu lemmik ripsmed dusch. Kunagi mu lemmik ripsmed dusch oli Falsies Lash Lift Mascara. See on ikka mu lemmik, aga
nad on pump upinud ja upgrade inud ja neil on sama ripsmedush, lihtsalt ultra black, ehk siis see on must ja see on nagu super super must. It looks amazing. Minule meeldivad siuksed ämbliku ripsmed, kui sulle ei meeldi, siis võibolla see ei ole sinu jaoks. Mulle meeldivad siuksed paksud veits tükkis ja üldse mitte naturaalsed. Ma käisin kulve tätoveerimas, nad on nüüd natuke kulunud, ma olen ainult ühe korra teinud, ma pean veel teist korda minema, seega see kindlasti ei ole lõptulemus. Lõptulemusel võiti silma peal hoida Instagramis, küll see sinna ka jõuab, aga see on sellegi poolest teinud mu elu palju lihtsamaks. Palju lihtsam on ja kiirem ja kergem on kulmudest hoolitseda. Ma kasutan NYX-i kulmulainerit ja lihtsalt käin mõned üksikud kohad siit saba lõpust üle sellega. See NYX-i kulmulainer on amazing, sest kõik need jooned siin on selle laineriga tehtud ja ma olen nad teinud siukseks, et nad näevad välja nagu mu enda kulmukarvad, mis on nagu amazing lihtsalt. Hea, kui on heade ideede peale tuldud ja tehtud head tooted. Ma ei suudaks enam ilma nendeta elada, nii kiirelt see käiski, kulmud tehtud. Ja siis ma kulmud kinnitan NYX-i Brow Glue'ga. Nii, kulmud, silmad tehtud. Ma liigun edasi kontuuri, põsepuna, kõikide selliste asjade juurde. Mu kaks hetke lemmikud ja ma käin nende vahel. Ma ei suuda otsustada, nende hinnaklassid on reaalselt 30-eurine vahe ma pakuks. On MAC-i Dark Deep Mineralized Skin Finish. Selline bronzer, õrnas üks kumaga. Või, ma ütleks põhimõtteliselt täpselt sama värm, sama tekstuur ja sama kuma. On Essence'i Sun Club Matte Bronzing Powderis. Ma tean, siit ei paista seda kuma ja nimi on ka matt, aga tal ikkagi on siuke õrn, tas on midagi. Aga ma tavast kastan neid mõlemad, kuigi ainult ühest piisab, kui sa ei taha raisata mingi 30 euri vist, siis ma pakun sen 4 või 5. Et kindlasti väga suur hinna vahe, soovitan võtta see Essence'i oma ja see lõhnab nagu kookos. Nii hea. Mu massiivne otsa esine peab vähenema. Ja nagu kui hea see toden, kui pigmentne. See teeb lihtsalt. It's perfect. Ja siis on mu kaks lemmik põsekpuna. Üks on BYS-i oma. See on siuke üli erk vanaema roosa. Aga see on täpselt siuke vibe, mida Kylie Jenner kannaks. Ja siis teine on 2V7 Candy Blush. Ja see on veid siuksem virsikusem täna. Ma lähen sellega. See on siiski mu lemmik, kõige lemmikum. BYS üliodav ka. Minu mõelest seda saab kaubamajast. Nii mu lemmik highlighter. Väga palju MAC-i tooteid on see. Nagu ma ütlesin, mu lemmik setting spray on MAC-i oma, mida ma kaks kostada ei saanud. Mu lemmik bronzer on MAC-i oma. Lemmik highlight on ka MAC-i oma. See on Global Glow Mineralized Skin Finish. See on mega, mega ilus. Ma kohe näitan. Seda ma võtan suure vintsliga ja ma üldse täpselt ei vaata, kuhu ma panen seda. Ma käin lihtsalt. Nii viisi üle põse. Kulmude kohal, veidi otsa ette ja nina peale. Ja üldse igal pole. Huultal muidu mu lemmik on Kiko Milano. Mul on neid mitu tükki 533. See on selline hästi naturaalne, nagu põhimõtteliselt oma huulevärvaga parem. Pliiats. Ma täna küll ei taha neid kasutada, kuna mul on siuke silmaluuk. Need on muidu mu lemmikule pliiatsid. Kiko 533. Täna ma kasutan lumene huulepliiatsid värvis 1.
Ja siis ma võtan NYX'i Suede Matte Lip Liner Brooklyn Thorn värvis. Ja selle pruuniga ma käin siin all ja lihtsalt siin üleval. Ja kuidagi defineerin ja teen veidi suuremaks huuli. See on selline kõige parem naturaalse külma alatooniga pruuni kombo, mida ma olen kunagi proovinud. Ja siis peale siia keskele enamjalt läheb NYX'i Lingerie Matt Hulepulk värvis korsett. Kui sa tahad aga natukene läiget või midagi huultele, siis mu lemmikuule läiked on kaks läiget kindlasti Kiko Milano omad jälle. Üks on Conde Hydra Lip Gloss, see on ülisädele. Ma arvan, ma isegi panen seda, sest see sobib mu silma läikega. Ja teine, seda ma kasutaksin ilma huulepulgata. See on Kiko Milano Lip Volume värvis Tuturaus. Ja see siis veits suurendab huuli ja siis Essence'i What the Fake Lip Plumper läige, see on ka hästi läikiv. Aga ma arvan, ma panen seda Kiko Milano 3D Hydra Lip Glossi. I mean, kui sul on võimalus Kiko Milano tooteid saada, siis see on nagu osta mitu tükki neid. See läige. Ja siis viimane final spray. Ja meegi osa ongi valmis. Näeme video lõpus ja siis näeme, kas ma olen vektani teinud või ma teen siin veel vahepeal. Mul ei ole isegi mingisugust vabandust otseselt, et miks see video ei ole veel üles läinud või miks sellel videol on nii abrupt lõpp, ehk siis nagu lihtsalt lõppe ära. Mul ei ole vabandusi. Kahjuks läks niimoodi, et see video võttis veidi teissuguse pöörde, kui ma oleks arvanud. Paljusi asju ma ei saanud filmida, mida ma oleks soovinud. Seega ka video ei ole see, mida ma oleks lootnud ja väga kahju, et nii läks. Sellegi poolest see video on siin, laivistanud on, selline on siis video lõpp. Kui ärge muretsege, mul tuleb top notch content, väga soon. Väga ägeda kaameraga, seega kvaliteet mu videotel kasvab meeletult. Järgmine video, ma võin teile, ma arvan, öelda ka juba, mis ma plaanin teha, on pakime koos minuga Berliini reisiks. Pakime koos minuga, pakkige koos minuga mu Berliini reisiks. Nimelt siis väike uudis 10. septembril. Põhimõtteliselt kogu Eestimaa influencerite korekiht lendab Berliini Fashion Weekile. Ja see content, mis sealt tuleb, on muy bien. Nii et seda contenti võid oodata. Selle jaoks ma otsustasingi, et teeme väikse pakki koos minuga. Ma näitan, kuidas ma asju pakin, mis ma kaasa võtan. Ja räägin natuke lähemalt siis üleüldiselt elust, I guess. Ja muidugi siis sellele otsa tuleb ka Berliini vlog, mis saab olema wild. Nii et selline siis tuli see video. Ma isegi panen selle nädal hiljem üles, kui muidu ma üritan ikkagi pidada seda nädalavahese joonega nädala. Ühesõnaga iga nädal üritan postitada. Kahjuks eelmine nädal ja vahele, sest ma lihtsalt ei leidnud motivatsioonist videot lõpun nõdelda. Aga here we are. Nüüd see on laivis ja ma loodan, et te olete sama elevil mu järgmisteks videoteks kui mina. Ma ei pea neid oma iPhone'iga enam filmima. Seega jaa. Aitäh, et te olete olemas. Pange subscribe, pange like videole ja te olete kõik väga armsad ja kallid. Ja näeme juba järgmises videos.